Nou, hartelijk welkom bij de schaapskudde De Drifters. Dan kan hij niet meer anders, hè? Oké, en nog een commando. Oh nee, wat moet ik dan doen? Ik heb groep 7 en 8 van de Ludgerusschool uit Balk hier in het weiland. En zij komen voor een excursie. Als de eerste groep klaar is, mag die komen. Waar moeten ze naartoe? De opdracht was door het hek in een ruime boog hierheen weer terug. Helemaal goed. Dan zullen we eens even kijken wat de jongens daarvan maken. Waarom staan je nog zo te luisteren? Maar help je hun dan net even? Nee. Jullie gaan terug naar de dames toe. Ik zou niet kunnen zeggen wie het nog beter heeft gedaan. Geen. Jullie hadden het makkelijk. Jullie hadden schaap vergeten. Ja. Dat was niet. Nee, mooi. Want jullie hadden de 32, wij 33. Ja. Vast, maar ging wel sneller dan jullie. Dus. Oh, nee. Ik vind schapendrijven ontzettend leuk. Het is gewoon een spelletje wat nooit verveelt. Het is elke dag weer anders. En als je het interessanter wil maken, dan neem je een ander koppeltje schapen. Als je 5 schapen hebt, drijft het heel anders dan dat je met 30 schapen drijft. Het is gewoon elke dag een nieuw spelletje. En wat vond je ervan? Ja, dat vind ik leuk. Ja? Ja, Het leukste is het truwen van de skiepen, want toen moesten we dat hek dwan en dat vind ik het allerleukste van alles. Ja, dat doe ik wel goed. Ja, alleen nog wel jammer dat die jongens dat er beter niet in. Nee! Boys, de best! Zou je die merk bij elkaar drijven kennen? Nou, dat zou kunnen. En er zijn best wel veel border collies die dat graag doen. En ja, kijk, als je niet luistert naar de hond. Die hond die zegt van jullie moeten bij elkaar komen. En als die kinderen niet luisteren omdat ze die signalen niet herkennen. Dan gaat die hond corrigeren en knijpt even achter in de kuiten. En meestal vinden die kinderen dat niet zo leuk. Nee. Nee. Want dat is ik net waar. Dan luisteren ze in het vervolg ik. Zou het? Ik weet het niet. Ik denk dat ik een boze brief van de directeur krijg. Maar en wil je nog laten zelf ik skip hebben worden? Nee! Dan moest eerst, als soms in de simmer moest het wol eruit skeren en zo. En in de winter moesten echt buiten en in de stal en zo. Moesten verzorgen elke dag, met elke dag een buitendag. Elke dag, soms ruimt het worden en dan best buiten. Ja, ja, koud, ja. Hier is toch hier? Zal ik wel je wel een kudde, maar dan binnen. Ja, en net zo stonken. Want het stonk best wel. Toen wij hier aankwamen lopen, zag je wel dat zij probeert die groep bijeen te houden. Dus dat doet ze wel. En dat zit er gewoon in. Maar zij gaat dus niet over om kinderen te corrigeren. Nee. Gelukkig maar. Er zijn de border collies die doen dat wel. Ja? Ja, absoluut. Dan kijk ik een capeje. Ik weet er nog wel een. Nou, zullen jullie me hebben gedragen, je jongens? Nee. Hond, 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 hond. Hey, we willen Piet Paulus maar. Hond, hond. Nou, we zijn dus een ploegje die alle keer al uit het werk is, als ambtenaar dus. Maar we bezieken zo lang mogelijk met elkaar wat te organiseren. En dat we nou hier met elkaar praten kunnen. En hoe gaat het met het visje? Slecht. Oh. Nee, het wel net. Oh. Wat wat? Nou, net zo bord. Ja, 2 keer beet, 2 keer niks en hij een mooi snoekje. Zo is best en dan houdt het op, hè? Ik ha noch niet byt hân, de hiele dei noch niet. Dat fersamele jûn en dan even opskriuwe en dan sjogge we wa de measte sintimeters hat. En blijven mannen, het gaat erom wie de grootste heeft. Het eind van de dag. Ja. Dus. En dy krijt dan de beker en hjir mei nei hûs. Dit is Sjoch, 1973. Dat wie de earste kear? Dat wie de earste kear. En dan moat it no 40 kear wêze. De 40ste kear, ja. Dus dat is ja, eigenlijk in jubileum, hè? Dus, ja. Hoe is dat mei al dy âld-ambtenaren by mekoar? Nou, in gesellige groep, fansels. Iedereen die komt wer. Ja, als je echt vis wil hebben, dan moet je naar de visboer. En dit doe je gewoon omdat je lekker een dagje buiten bent. En, ja, maar even dit is, met zo'n mooi ploegje. Dit is goedkoper, hè? Anders zit je in de kroeg. Oh ja. Ja, dus. Nou, en dat is een happening eigenlijk voor u. Ja, hè? Ja, oude verhalen van de tjinst, wat we er omheen gelden. We hebben het over vroeger. Ja? Ja, we hebben het over vroeger en zo. En, dat, hoe dat het is was. Ja. Hoe het weer en hoe het nou komt. En hoe komt het? Wel goed. Dat weten we net, want dat is de toekomst. Ja, helemaal goed. En hoe wie het? Nou, ik ben. Leuk. Die hebben het altijd bij jongen. En wat heb je vroeger dan dien voor werk? Ik ben badmeester. Ja. Ja. Ik snoep met water in het dier en dat is alleen nog maar de vereniging. En oors kom ik net onder de hengel. Nee. Gewoon even de spanning even vielen. Hè? Wat dat betreft heeft een hekel aan water. Ja? Maar dat heeft van het zwembad dan, hè? Ja, Ja. daar zie je het net wel vissen, maar het weer noord. Ja, ja, die wier ik wel dikker. Ja, die wier ik dikker. Ja.